Mae Cymru wedi hamgylchynu gan foroedd sy'n llawn bywyd a photensial ac sy'n gartref i doreth o fywyd gwyllt anhygoel. O ddolffiniaid cyffredin y Celtaidd dwfn i balod yr Iwerydd yn ynysoedd Sgomer a Sgogwm, mae bob math o'r rywogaethau hynod diddorol i'w gweld uwch ben ac o dan ein dyfroedd. Mae miliynau o bobl yn heidio i Gymru bob blwyddyn yn y gobaith o weld y rhyfeddodau hyn yn y môr ac i fwynhau'r golygfeydd godidog sydd gan ein hamgylcheddau morol i'w cynnig. Os edrychwch chi dan yr wyneb, fe welwch fod ein moroedd yn cynnal byd tanddwr anhygoel o sbyngau bregus, dolydd morwellt, coedwigoedd gwymon a bywyd cudd. Gydag un o'r amrediadau llanw mwyaf yn y byd, mae dros 60% o boblogaeth Cymru naill ai'n byw neu'n gweithio ar yr arfordir. Mae ein diwydiannau morol ac arfordirol nid yn unig yn rhan o'n trefdadaeth a'n diwylliant, ond mae'n hefyd yn cyfrannu bron i 7 biliwn o bunnoedd y flwyddyn at ein heconomi. Oherwydd ei bod mor unigryw, mae gennym rwydwaith o ardaloedd gwarchodedig sy'n cynnwys bron i hanner ein moroedd. Er gwaethaf hyn, mae iechyd tymor hir un o'n hasedau naturiol mwyaf ein moroedd mewn perygl difrifol. Er ei bod yn wir, mae ni yw'r bygythiad mwyaf i'n moroedd wrth i ni elwa'r holl gyfoeth ynddynt, rydym hefyd yn allweddol i'w hadferiad. Mae'r rhan fwyaf o'r sbwriel a gynhyrchir gan bobl sy'n cyrraedd ein moroedd yn harfordiroedd wedi'i wneud o blastig, allai gymryd cannoedd o flynyddoedd i ddadelfennu. Fyddai cyflwyno deddfau newydd sy'n ceisio cael gwared yn raddol â phlastig a deunydd pecynnau diangen yn ein helpu i leihau yr effaith ddinistriol y gall hyn ei chael ar fywyd gwyllt. Fyddai newid diwylliannol a symud tuag at gymdeithas sy'n ail ddefnyddio a thrwsio yn ogystal ag ailgylchu hefyd yn helpu i wella iechyd cyffredinol ein moroedd gwerthfawr. Pan gaiff pysgod ei dal mewn dulliau cynaliadwy, gallant ddarparu ffurfiau carbon isel o brotein heb fod yn fygythiad i'r fawna'r flora sy'n byw yn nyfroedd Cymru. Mae rhaid i ni gefnu ar arferion pysgota niweidiol, fel y rhai sy'n arwain a dal pysgod yn anfwriadol a diangen, a meddwl am pysgod nid yn unig fel bwyd, ond yn rhan o ecosystem lawer mwy a'i rheoli yn unol â hynny. Mae potensial ein moroedd i storio carbon a'n helpu i fynd i'r afael a newid hinsawdd trwy wneud hynny yn enfawr. Rhaid i bolisiau pysgodfeydd y dyfodol yng Nghymru fod yn ystyriol o'r hinsawdd ac yn gynaliadwy yn amgylcheddol er mwyn sicrhau dyfodol disglair i rhai sy'n dibynnu ar y môr a rhaid iddynt sicrhau bod cynefinoedd morol yn cael eu gwarchod rhag arferion fel carthu a thrillio ar wely'r môr. Er bod bron i hanner ein dyfroedd o dan rhyw fath o amddiffyniaid, fel y mae, nid oes yr un ohonynt wedi diogelu'n llawn rhag gweithgareddau niweidiol. Trwy gwblhau ein rhwydwaith o ardaloedd gwarchodedig ac ariannu rheolaeth effeithiol o fewn y safleoedd hyn, gallwn amddiffyn ein rhywogaethau pwysig cenedlaethol a'u cynefinoedd morol. Bydd mabwysiadu dill sy'n ystyriol o fywyd gwyll tuag at ddatblygiadau morol hefyd yn ein helpu i greu cydbwysedd rhwng y galw am ynni adnewyddiadwy a hwyluso byd natur. Trwy weithio gyda'n gilydd i fod yn rhan o'r ateb yn hytrach na'r broblem, gallwn achub moroedd Cymru a sicrhau ei bod yno i ni gyd ei mwynhau am flynyddoedd i ddod.